Iya. Ya. Satu. Minum kafe. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Likulli ummatin ajalin. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Qala aidan, ainama takunu yudrikumul maut. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu bab kullun nas dakhiluha. Sadaqallahu azim. Sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah, Bapa malebbikkeng maneng, toana malebbikkeng, guru-guru kami semua, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, dan ibu-ibu semua yang sempat hadir pada kesempatan ini, bil khusus kepada keluarga besar almarhum Bapak Ake bin Damma yang lewa alena ibu yang memberikan amanah kepada kami untuk menyampaikan takziah yang kedua ini. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Pada akhirnya, semua yang datang dari Allah pasti akan kembali kepada Allah. Agi iya-iyanna fole akki Puang Allah Ta'ala, engka tu matti nasewa wettu, engka manekki lisu ri sesena Puang Allah Ta'ala, dalam artian wa ilaihi raji'un. Maka itulah makna wa ilaihi raji'un, musti lesu manekki matti ri sesena Puang Allah Ta'ala. Apakah kita rela atau tidak rela, senang atau tidak senang, suka atau tidak suka, bahkan siap atau tidak siap, siap tokki ga iyarega nade, engka tu matti utusanna Puang Allah Ta'ala riasengnge malaikat maut. Nagatta tacciddi-ciddiki. Ya, napattamaki ri lalenna culuri'na kuburu'e mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Alena tomatoakki Bapak almarhum Ake Bindamma menre'ni kartunna. Menre'ni lotrenna. Iya. Oleh karena itu, betapapun mungkin keluarga belum siap, maka apa boleh buat? Magai alena Puang Allah Ta'ala warekkengngi iya maneng engke punnai. Alena punnai sertifikat nyawata. Karena kenapa? Yero ipunnaiwi idi nenna watakkaleta itu hanya hak pakai saja, tomatoakki, bukan hak milik. Yekku meloni nala punnana, kita mau apa? Nasaba napinrengeng mettomi ba Puang Allah Ta'ala. Pada akhirnya nanti nala maneng Puang Allah Ta'ala, maka kita mau apa? Ya. Sehingga makkeda Puang Allah Ta'ala narekko nakennako iya residdi musibah, maka Puang Allah Ta'ala degaga tu ada kaminang malebbi mupuada sangadinna nasengnge Puang Allah Ta'ala, iza asobathum musibah. Narekko nakennako siddi musibah, siddi paccoba, ke Puang Allah Ta'ala paccinrolai ro paccobae, musibae. Puada makkeda, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Serekkuammengngi iyaro matti iyaro, yekko engka mungkin pahangngi makna daripada kalimat itu, maka insya Allah, cedde, taccedde tu engka iyaro mancaji pabbura ri seseta. Jadi, itu sebenarna kalimat innalillah, kede anre gurutta, iyanatu pabburana musibah. Ya, pabburana musibah. Ya. Pak, tentu yang namanya musibah, apalagi musibah kematian, napahang tu Puang Allah Ta'ala makkeda matana itiwi. Ya, matana itiwi. Anana mate tomatoanna, terri, terri. Tomatoa mate anakna, terri. Lato mate eppona, terri. Eppo mate latona, terri. Iya. Bene makkunrai mate lakkenna, terri, bahkan biasa engka wita marenne. Iya. Lakkai urane mate benena, tarima to. Iya. Tarima to tu. Masa maneha de naterri. Maparemmi tu biasa urane. Di. Iya. Begitu beratnya musibah ini, matana ritiwi. Iya. Sehingga napaturungekki siddi obat Puang Allah Ta'ala, nasai gurutta, inilah kalimat innalillah. Pakui ranna-ranna madeceng ya kalimat sebenarnya memang mendalam sekali maknanya. Coba kali ini. Innalillah. Majeppunna ikkeng mai poleki Puang Allah Ta'ala. Wa inna ilaihi raji'un. Engka tu matu naseng wettu musti lesu manekki ki Puang Allah Ta'ala. Aro. Kalau kita mampu memaknai dengan baik, maka kita akan kembalikan makkeda, "Weh, tongattu pale." Musti lesu manekki matti. Alena almarhum mangoloni ro mangujuni. Idi engka hadere. Idi engka moho makkukke, kita juga tidak tahu, de risseng aleta. Uppanna to idi. Uppanna to. Itu dirahasiakan oleh Allah. Ya, kuitai kelahiranna almarhum itu 1966. Kira-kira 50 lebih ya, 55, 59 ya. 59. Coba. 59. Ya, artinya luar biasa nih. Luar biasa nih, Pak. Ya, ku loi pasikenna haddese'na Nabitta, engka tu siddi haddese pura narampe Nabitta makkeda, "A'maru ummati." Umuru'na iya ummakku. Ya, ummakku. Baina sittin ila sab'in, antara 60 70. Ya, kuloki mita umuru'na almarhum sebenarnya. Wedding mopa sitaung umpamanya. Ya, ku elota, elota. Ya, iyaro umuru'na naseng ummakku, ya, kutu mega, makanya mita umumnya 60 70. Di atas 70 itu kata Nabi, engka matu, tapi makurang-kurang tu. Tapi bukan berarti yang di bawah 60 itu, makkeda, "De toba ini." Pasana lena mana malolo-lolo mopa. Di, kira-kira umur berapa mi sekarang? Siaga ni, Bang? 27. Hai. Ya. 27. Ya. Ku loki ro kada, wah, depa, tapi de to na weddikki, maksudnya makkada, oh, de to, oh, pa dede, mabela mopa, dede. Kenapa? Kita lihat hari ini, Bapak Ibu sekalian. Biasa ladde ka makkeda iya, were tu malaika mau maku, kui massembarang meni. Sabanna rita mappakro. Kenapa begitu banyaknya egana laleng-laleng yasengnge amatengeng? Ya biasa kan, coba kita lihat. Wettuku SD ro, makurang ladde rita ero laleng-laleng amatengengnge. Ya mi wita ko makkeda malasa kasi macconi. To, coba-coba lihat orang tua kita dulu. Macconi kasi nakenna lasa, nabbanni lasa, iyanaro laleng. Kecelakaan jarang kalinga, kecelakaan jarang. Coba. Tapi coba lihat hari ini. Lemma'na irita ero ruttu nyawae. Magai? Kecelakaan deh, ko. Mak, wah, ih, kalolo. Kalolo. Tegere. Tidak lama lagi, kecelakaan bo bis e, lo jokka rekreasi. Anak sekolah, malolo maneng si. Coba. Begitu mudahnya namanya kematian, sehingga saya mengatakan, sabanna irita, iyaro malaika mau, massembarang de, wa, de na kita makkeda siaga. Wedding jaji makkeda engka lo nala kuro tappangkana runtuk wi lalengnge ti maggitar-gitar na saya bana yolo wala. Sabanna irita mappakoro. Perasaanku mi rekeng, sabanna rita mappakoro. Iya. Biasa tu di kampung-kampung itu, biasa tengnga benni to, tengnga benni. Banyak to Soppeng apa di, to Soppeng. Biasa iyaro ku tengnga benni, biasa makkalingaki serra, sara to. Burung hantu. Biasa tengnga benni tappa mengnga, lalu yase'na bola mappake, wah! Lariki, gora kada, ale maloloi. Ala macoi, taro maloloi. Taro. Seakan-akan rita ero makkeda, "Idi malolo amaki." To? Makkeda latona nana aga ilo nabberangnga. Batena ti upelihara mappammula biccu lo nabberangnga. Iya. Dulu, tapi coba sekarang. Baik. Saya pernah bicara-bicara dengan, kebetulan ya, di Bandara Sultan, apa namanya, ke? Bandarana Bone, asenna koro? Arung Palakka. Kebetulan saya pernah diundang waktunya, awal pembukaan masjid di situ. Saya diamanahkan untuk membawakan tausiah pada situ. Bicara-bicara ka. Anu naseng ustaz, ero beneku naseng, ya, dokter bedah. Kunrai, udah salah, kuga Maros, kalau bukan Maros, Sinjai. Iyaro benena sa lupa-lupa. Kada magi desa. Makkeda iyaro ibu'na naseng ustaz. Herakka naseng mitema kukku iyaro rata-rata siro nakenna iyaro yasengnge cuci darah tau nana ero. Mencuci darah, gagal ginjal, cuci darah itu. Naseng malolo. Anak malolo. Biasa kan tomatoa. Naseng makkukkue, wai rata-rata naseng malolo-lolo maneng naseng itu cuci, anak cuci darah. Setelah dianu, apa penyebabnya? Kada anu, Ustaz, itu minuman. Menurut istri saya itu rata itu minuman-minuman, bangsa namanya? Masih? Ya, de memang tu jarang nak minum apa kue. Jadi matu ya na dega teppel atau aku ya de memang tu. Dia nanti ya artinya terpaksa tongeng pitu weno apa kerupuk kami. Iya. Kenapa? Masa itu pengawena tu. Bayangkan ini setahun situ teh kota Ustaz. Ya tu minum-minuman gelas bisa sampai 1 tahun. Iyanaro bateng naseng kuye buku ele teppa mawani. Ini sitaung kira-kira apa isinya itu? Di mana naseng panrasa? Anak makkukue, Pak, magai, simple mameng ni bawang, sehingga apa? Semua merusak pori-pori dalam. Ya naro. Kau. Jadi maladde nanti hindari itu. Tapi ya, namanya zaman, ya, namanya zaman, teppelo maneng mi simple. Sehingga apa yang terjadi ya, naro. Malolo mopi, malasan. Ya, masih ini kekar teppelakanna magai, pengaruhna maneng ya. Iya. Ini kita tidak sadari sebenarnya. Tegani anreta, wae. Pokoknya serba anu mani jadi. Jamaah takziah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah. Oleh karena itu, ipalesu si makkeda, ceddi ayatna Puang Allah Ta'ala denre narampe makkeda, "Likulli ummatin ajalin," kata Allah. Tungke-tungke iyaro umma'e engka maneng tu ajjalenna naseng Puang Allah Ta'ala. De' metto lelese, lelese. Ya. Kemana ajjalenna? Dan itu sudah ditentukan oleh Allah. "Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun." Yekku poleni ajalenna itu tasseddi to naseng Puang Allah Ta'ala, tau wedding toni tu ifamunduru, tau wedding toni ifamaju, sikali cek mua. Jadi genna-genna, di genna-genna. Tapi Ustaz, magi pole naseng kayaseng farello doa, doa khusus memperpanjang umur. Nanu genna-genna, he? Toh? Nati melo doake, Puang, kasi tepalampereng ka umuruku, Puang. Toh, biasa toh? Atau biasa kita engka pota ulang tahun toh? Ulang tahun anata, appota, neneta. Kamu apa ga? Nenek-nenek ulang tahun. Iya. Oh, di negara kawadi. Iyaro appota ro anata ro kasi. Ulang tahun ni, ceccekeni, nunna lilinna ipatoni, pada makkelo maneng ni. Namu iyaro maja suarana maccetoni makkelo. Dena sikanna musik e. Yang penting gora mo ya, makkelo mo ya, aga, panjang umurnya, panjang umurnya. Coba, panjang umurnya. Kenapa kita tidak mengatakan, panjang ajalnya, panjang ajalnya, panjang ajalnya? Kenapa bukan panjang ajalnya? Kenapa panjang umurnya? Coba. Ternyata, ya kuikaji ro agama, ternyata ajal dengan umur beda. Dia itu napada. Yekko ajjaleng usia, ajal itu berkenaan dengan angka. Pada alena almarhum tomatoakki Aka bin Damma, ajal usia beliau itu adalah 59 tahun. Tapi bisa jadi umurnya beliau ratusan tahun ke belakang. Aganna yaro rampe-rampe madecetta. Kessinna mana biasa almarhum wettunna tu. Wih, iku siruntuki, bah. Tappa manu metto seddi pappenedding iku siruntuki, to sibawa we, makessing pa makkada aga. Ha. Iye ku jokkaki bolana, ikessi pa benena, kessi pa keluargana. Depa matu na makessing tudangi, messuni teppelle siba sanggara. Coba ka teppella. Oh, depa, depa. Teccekke wita. Ko iya de na masalah, Puang, engka pale alhamdulillah, de gaga, usahakan. Iya, iya, iya. Iya, iya. Begitu. Ah, iya. De, de, mabbonga ka, mabbonga ka. Mabbonga ka. Jamaah takziah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kessinna mana almarhum. Maka ketika orang menyebut-nyebut kebaikan kita, maka itulah sebenarnya umur kita. Hakikatnya seperti itu. Makanya Nabi mengatakan, "Khairun nas anfa'uhum linnas," kata Nabi. Sikessi-kessinna tu yaseng seddi tau, iyanaritu megai appedecenna ri padanna rupa tau. Iyanatu tau makessi tu. Magai, yekku megai appedecetta padatta rupa tau, musti tinarampeki tauwe. Iya. Narampeki tau. Jangan sampai mateki, sangijata mi bana rampe tauwe. Ya, pakkatettu-tettu tu tau sangijana mi tirampe nasai. Iyaro sekeluarga ero, sikki mana. Ya ku jokkaki bolana bertamu. De gaga cappu meccu ti mabbicara, de paga messu. Namu wae pute mi nasa siladda tokki mitai. Manengka tosi nasa keluarga kurma, weh, de ga pengertianna. Benena mabbicaraki sibalakkenna. Tikka to koro ti cammedu-medu, bosengngi ko makkunrai paling lama 5 menit, kedono. Aja to ti monro koro ti mappattong. Ipaseruni mata ku lakkenna, ipasullakeng mata. Bettuanna kedo de, detto. Ya puja indo ajena ku diawa bettuanna, detto. Kato tu makkunrai mappakkoro, tapi dega ini ku to Bone makkoro. Apa ini to Bone pokokna. Ya, nampi je tu datang pemakan bettoni engka baga golla. Tappai bettoni mikirike, kamakera golla ro ku de gaga. Bicina nai. Jokka melli golla. Ya, jokka melli golla. Kenapa yang dipikirkan itu memuliakan tamu? Jadi itu memang to Bone macam itu tu mappake ade. Ya ku appake ade ke aja nu pak guru to Bone. Magai nasaba dia hidup macca metto mappake ade. Sehingga engkana tu peribahasa. Deto ga to siterapkan. Deto gaga. Ya, ku engka pale, cacai ini. Ya, magai makkeda tu peribahasa kada lebih boi digelli pole ri to Bone daripada dicelo-celo pole to Sidrap. Hah? Bettuanna onro halusna tu itu to Bone, namu macai makessing to seddi yangkalinga. Iya. Kada aja wetti fare-are kutu, Pak. Ya, kucoka di are-are duga jasi. Macai ini ro na makessing mo, apa saja kali. Apa to Sidrap, tapi kama aku ke sudah bergeser nih, Pak. Artinya mega toni massikola, tapi ku aslinya itu pura memang kayak saya rasakan itu ku ka Sidrap ma KKN. Loba lo pasaena. Biasa ki lari mite asa massasa tau. Sigorang-gorang. Woi. Alekka anu ri talo. Sigorang. Wah, ternyata lo menno pasae pale na sebani tamassasa ta. Ya, maloppo saddanna mungkin karena Pak Mabbiri tapparani ka paro magaro. Sehingga besar suaranya. Apa to Bone kang, halusu. Kenapa? Memang itu to Bone itu assaletta itu to Bone. Pahangi di, paham maga assalenna to Bone. Ya ku jokkaki bajoe. Nah, nama de issengi. Jokkaki bajoe menre uwena tasi e. Nano matu ero uwaena tasi, engka tu koro kessi alusu nasale bombang, iyanatu yassalenna to Bone. Iyanatu yaseng Bone, agero kessi alusu bettuanna makessing na alusu. Asal to Bone tu, makana macam mappake ade. Jadi ko engka to Bone makassara mabbicara, paranaka ya tu. Canya asli to Bone tu paranakang. Iya. Kenapa? Aslinya orang Bone itu kessi alusu, makessing na alusu. Jadi to Bone makessing tu taunna alusu to mabbicara. Makanya macam mappake ade. Iya. Ko siapa pake ade? Iya, Puang. Iya, Puang. Ya. Anu? Jadi sikenna ni agama itu. Sikenna ni agama. Ya. Jadi narekko engka mi mappadecekki musti narampeki tauwe. Naku narampeki tauwe nasa agamata, itulah umur kita. Makanya tu naccakki agama tirampe-rampe jana tauwe sebenarnya. Seddi, apalagi ku to mate. Seddi to mate atau kita ziarah kubur umpamanya, ye ku sisebbu jana itu tauwe seddi decenna, aja tirampe jana, ye tu decenna siddi ti tirampe. Kenapa? Ternyata yaitu rampe-rampe madecengnge itu adalah bagian daripada doa. Parellu doa yaitu kuna rampe madeceng kita we. Kasina mana yanu, kasina mana yanu. Itu doa. Itu bagian doa itu. Makanya tu ku jokkaki massiara kuburu, dena paja tu to mate. Nacaki mabbicara. Femali. Pemali. Pa magai engka tollo massiara kuburu tuli punanna. Apa we nennana ko makessimi, de, ndak ada masalah, tapi biasa ti mannenna tuli mabbaca mana niga itu se. Ya, matti nabaca ro sasenna ro anu dero. Baga-baga biasa ya te wettunna to ya. Iyana biasa tebbeh. Ya manuna te kurna fifarato, kurna sedde bola ro. Toro, deri sedding icalla to mate. Macalla ki itu. Papi rampe-rampe jana, tapi dalena dicalla. Makana makkeda tomatoatta, bettuanna femmali. Tapi iyaro tomatoatta de nissengngi aga bettuanna iyaro. Napobawami. Bettuanna aja ti mappopo sala. Magi mucalla tu kasi koro. Anu? Jadi iyaro decenna tirampe namu seddi mana decenna. Makana engkana tu seddi riwaya napadangi to anunna, Pak, to de to namakessing ladde sifana, tapi napa makkeda, "Iya ku mate ka matu bo paya liwe we tu gada salaku." Mengaku mo, Pak, mega tosi duiku, waramparakku, sewangekka tau ku mate ka. Supaya mega naseng maccinro laka, suro maneng gora makkeda, "Weh, kessing pa to iye. Weh, kessinna patu to iye te mate." Sewai. Kenapa? Itu adalah doa. Doa. Jadi kuti makkeda ki kessing pa, kessing pa. Doa parello doa loppo ya tu. Nah. Tuh. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ini yang pertama ini. Artinya, ebbuki appidecekki di padatta rupa tau, terutama akki keluargata. Yang kita hidup bersamanya sehari semalam, sideppeki, siraga-ragaki, ebbuki passingereng, Bu, di, taroki passingereng. Ku lakketta, ku anakta, taroki passingereng. Pak, makkeda tu gurutta, nigi-nigi makkulle nalele pammasena Puang Allah Taala, tapi de manu contoh mi ya. Nah, ternyata ro lakkenna anakna masara maneng, merasa kehilangan. Makkeda anre gurutta, iyanatu makkulle tanra loppo ya tu, toli sesurungan ya tu. Makessinnami tu yetu na engka yero lakkenna siba anakna masara, merasa kehilangan. Makessinnami tu tau yetu. Nah, itu makkunrai laleng surugamu lakkemmu. Yekku lakkemmu laleng surugamu iyaro engka iyaro merasa kehilangan kau, maka gurutta tanra loppo itu bisa suruga itu makkunrai. Awe mana kulle bu kasi. Musaleka magatti aro. Iko na makkunrai degaga iyaro nengka na maloppo-loppo sorang ku mewa ka ada. Ku makkeda ka emma'na, pura ka teng, de nakka makku matte kedua ketellu tappangkani messu. Di, makko mana Bu? Oh, Ibu. Iya, ku nasuro ki lakketta mebbu te, de tona tak dua jam nampa ke messu. Oh, ma, tega di desa, nampa ki mappallawai. Hei, denre pa natama lah, menonton si drakor. Iya. Di, iku drakor tu, oh. Jana, pokokna, dega kejadian. Nampi makkedai tegari ke bapakku. We, makna iko na tu sabanna, tu sabanna ku iya parengngerakku sabanna, seddi dega dosamu ko iya. Bakka nasa iyaro iko mana kassimmu. Ya kuwenniwi. Selama iyaro makkalibinengekki dega yasa wenni Asene wenni Salasa. Wenni Juma maneng. Kucukke ko makna. Tappa makkeda ko, bah. De nengka makkeda, ah. Oh, Ibu. Bah mua. Hah? De to nattekko. Ceng, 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 ceng. Tuh, nah itu. Oh, bapakna. De to. Iya. Kalau begini kata gurutta, au, bisa suruga itu. Kalau tanra loppo itu. Tapi kan susah. Di? Susah di? Ya. Pak, itu makkunrai bagaimanapun keadaannya, ya, madosa loppoki mattola ko lakkenna. Makanya ero lakkewe, yekku ipoji beneta, itawe, ita towe, ero keadaanna. To, pattetto itu madosa. Tapi kipoji la beneta, lihat juga keadaannya, ku matekko-tekko aja berarti maddampiru. Iya. Iya, ku matekko beneta kan magampang pabburana. Pa itu makkunrai ku matekko tu menre tu bitina kasi mattedde. Bayangkan mappabola ele ti massari dena seddi tette 10 di sini. Ti malusu lesu miro bawang. Seandainya mallalengi mappabola tette 7 ele, ulle lettu ulo. Mallalengi seddi ele. Oh, ro belane ro, padahal tikumi bolane mattulili. Tappa loro ni, depa gaga loro ni. Jadi gaga matedde mami tina. Rekko matedde bitina makkunrai ti mappakacai-cai, Pak. Iya ku de tu cenya tu bitina malleppu, temunna. Temunna tu malleppu, cenya bitina ro matedde. Jadi ati mappakacai-cai. Nah, urane macca, yakku nisseng pabburana, magampang. Yakku matekko makkoro beneta, tappa passu ja cellata talima, napisusureng bitina, awe mana. Matekko tongekko tu. Oh, tappa paja matekko. Toh? Pak, itu makkunrai liwa napojianna ko ja cella. Betul, Bu? Betul, ya, Pak, begitu. Makanya, upa guru te ya urane makkeda iko urane iko lakkai ye ku mualengi gajimmu la benemu aja mo male manengi. Taro tassesa. Pak, iya ku muare manengi na nasessa ko tu. Pak, engka tu naseng wettu ti makkodeki mana. Tette 12 he. Bettuanna tama no kabarahi matinro mana na. Bisa loka menonton yolo, depa na selesai. Toh? Mana e? Bosan di si matu mana he? Tama no tette siaga ni loni matinro. Deh. Tapi coba, aguruki teppa alaki di cella tattellu minimal, eppa lima, teppa appa pira mana he, tama no he. Teppa makkeda tu, majape lengnge. Teppa majape lengnge dita, Pak. Engka, jadi aja ya mera manengi, Pak. Musti, Pak, ya anu to ya ro, mustinya malah toki anu, Pak. Iya. Kan begitu tuh. Ya, tapi ku ita makkunre-kunre ku Bone, alhamdulillah de namu dega mappakkoro. Jadi artinya istilahna, oh, bah itu rade ku Bone. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kemudian selanjutnya yang kedua, jana to maladde pikkiriki ro amatengnge to matoakki nasaba anu mattettu. Mala ifikkiriki de difikkiriki tetap mappakkua. Iya. Malah sabawa maki, stres bawa maki, magarawi asaga to matu, saga to matu. Ndak usah dipikir, Pak, anu mattentu. Kullu nafsin zaikatul maut. Tungke-tungke anu mannyawae musti nola maneng iyaro. Bahkan denre katu ubacangaki seddi hadis Nabitta makkada, "Al mautu bab kullun nas dakhiluha." Iyaro amatengengnge naseng Nabitta seddi laleng, seddi babang, seddi tange. Kullun nas, tungke-tungke rupa tauwe musti nola maneng iyaro pintue. Jadi dega laleng, dega pilihan. Sehingga apa? Aja na maladde iyaro masara ladde pikiriki ro. Yang perlu kita pikirkan, Bapak Ibu sekalian, menghadapi kematian itu, menghadapi ajal itu bagaimana? Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafs. Sininna takku mateppe'e. Taqullah, pada itu koloriya. Wal tanzur nafs, pada paressa alemu. Ma qaddamat lighad, aga mupassadiangi alemu mangolo ko iya engka moga. Hah? Paressa, paressa. Taparessa aleta he. Engka moga persiapatta. Iya. Magai melo manekki tu salai kampotta he. Pak, memang iye he hanya tempat tinggal, apa, tempat persinggahan saja. Iye bara idi we anu maki bawa to sompe maki. Ya, massompe maki bawa to sompe maki bawa. Suatu ketika nanti kita akan tinggalkan tempat ini. Magai nasaba alleppa-leppa maki bawang, sompe maki bawang. Lo manekki lesu di wanua apolengetta. Tega iyaro? Wanua akhiratna Puang Allah Ta'ala, wa ilaihi raji'un. Nah, mesti lesuki koro. Makanya biasa saya katakan, kuloki missengi yasengnge passompe macca. Aguruki ku silessuretta yaro Jawa. Kaga Jawa kue hadere. Ada orang Jawa. Aguruki. Mage itu silessuretta Jawa tu ya. Diwaccana sompe. Tuh. Sangie ku ita kue Bone we asalakang tippanreki anu anre-anre masalah tu sangi Jawa mana? Jawa Timur ga, Jawa Tengah ga, apakah Jawa apa? Barat. Ya. Asal kemana pa anu pa anu gorengan kuro? Jawa. Aro-aro si matong kasi moni ting ting ting. Basso, Jawa si. Ele-kele matu kasi goreng jamu, jamu, Jawa si. Dia na betta kasi lalo pecel, pecel, Jawa si. Sengi Jawa dia panreki. Coba. Tapi maga yaro Jawa ro. Ma, Bapak, ellingekka, bangungekka bola kutu kampong di Jawa. Iyatu garasinna patingka tellu memanni iyatu bola itu, iyatu garasinna, ya, passada memanni dua tellu oto, Pak, kamanya dina to Bone liwe gana wala. Maneng kero to Bone nasa, oh, napojina maneng gorengan. To, nala maneng duita. Napatikang kota. Kenapa? Nasaba macce to Jawa ro mage. Napahangi alena makkedi to sompe mi ki baku Bone. Suatu ketika nanti mulai ku lesu kampungta. Jadi, makkirikki ku kampungta, jadi ku lesu na matu ku Jawa, kan betul sewettu lesu na ku kampungku manyamenna. Mage, mega pakkirikku. Mega modalakku. Toh? Itu kessin accana. Pada matoi di na. Mappakkuro bateta mappikkiri, apa padaki Jawa. Pada jadi palesuni makkeda idi to sompe maki kue. Kulo tokki iyaro manyameng-nyameng matu ri wanuatta, ri kamputta, akkiri tokki. Akkiriki. Ya. Pakai di loki Salemana, jadi akkiri tokki mataru, jadi lesuni matu wa ilaihi raji'un de. Manyamenni. Jadi makkeda Puang Allah Taala, wal tansur na paressa gare gue. Mega mega kirimammu. Ya, bettuanna mega mega kirimammu. Pamake tu Nabitta, ad-dunya mazra'atul akhirah, kata Nabi. Iye lino naseng Nabitta, dare-darenna akhera. Dare-darenna akhera, bettuanna inilah tempat yang paling baik, satu-satunya, ya weddikki sappa iyaro bekal. Pak, ku makkedaki dare, sappa-sappareng, toh. Itu hiasan. Kata hiasan, kata Nabi, dare-darenna tu akhera bettuanna, onro assappa-sapparenna wanua kampongmu, akko ko tu lino. Boleh punya dare cengke, boleh, ndak ada masalah. Dare barelle, dare otti, dare apa-apa, dare-dare. Tapi ingat, ebbu tokki dare-dare akhera. Pak mage, loki lesu kurao, jadi ebbu tokki dare-dare akhera. Aga dare-dare akheratta, appidecetta, ibadata. Itu adalah dare-dare akhera, ya dare yebbu. Ya. Jadi ebbu tokki ero, Pak, magai, makke Puang Allah Taala, paressani engka moga dare-dare akheramu kamoa. Ya, ku mangolo ko matu iya, kamo wedding mappagolo, Puang, kamo iya, anu, ku, kau mato dare-dare akheraku iya, kehe, ke Puang. Kehe, ama anuku iya, bekalku. Adakah? Iyaro paressa iyaro. Ya, ku makurang metoni seddi makkedai. Tambai-tambai cedde. Makana ku to massempajang, Puang, ku mebbuki ibadah, mebbuki ibadah, terutama salat. Usahakangngi naseng gurutta cicekki pegau'i iyaro ibadah megai runtu. Megai runtu, artinya cicekki mappegau, megai papole. Pa magai ipatui dikang makonco pada gurutta. Tidak pada umat-umat lainnya, ada sampai 900 tahun, ada 1000 tahun. Ya, ini kan siaga to. Iya, siaga to. Jadi usahakangngi cicemmi ba mappegau, megai papolena. Caranya bagaimana? Contoh. Contoh. Ye kulo passempajakki budi, massempajakki supaya mega ipapole, abbere jamaki. Pakkuci laleta tu de nafada. Yo. Yang kedua, akka-akka ajeta lo masiji. Pak magai appalalloki masijie, defa to lettu masijie mega diruntu. Aga ero? Di rumah. Nampaki akki bolae, niat lo masijie, makkeda di Puang Allah Ta'ala, Raqib, catat satu kebaikan untuknya. Catatni seddi kutu amala, magai niatni. Jadi nampaki niat kada tawata. Terlepas matu de tojokka, engkana cini. Terus, woi, manyameng tu pale Ustaz, tinnya bawang ni. Wah, disebut to malika e makkeda, mabbelle batu. Pak magai, iya sengngi niat, tongeng-tongeng, silempu fitimu sibawa tie. Iya. Iya ku temutta makkeda, lo kalau masigi tapi aku latih tam, mabbelle-belle ka. Makkeda malaikat, lettu tipu ka. Dega laleng. Jadi ero icatae silempu timu sibatie. Nah, itu yang dicatat. Iya. Maka Puang Allah Ta'ala, burani kutu, catakanni tacceddi benena, Pak, ketoni te benena lo jokke, sibawa benena. Tacceddi tawata. Yakka ajeta messu di bolae, umpamanya kanatta, ya, aje kanatta ni messu, bismillah tawakkaltu alallah. Messuni, makkeda malah Puang Allah Ta'ala, Raqib, tambah satu kebaikan untuknya, Pak, nakkani te aje kananna he. Yakka aje kiritta, makkeda Atid, nah, nakka te kirinna iko tosi Atid. Hapus satu dosa di situ. Jadi, yakku yakka kanatta, tambah satu kebaikan. Yakka kiritta, dihapus satu dosa. Tai? Mabela masiji koe? Mabela? Ah, dekat. Bahaya. Ero? Malala-lalaki. Wah, ega pa tu. Ya ku mabbali bola ki masiji, appali ki olo. Magello ku makkalo ki olo ku BTN nampa lettu masiji. Pak mega-mega runtu. Makkeda maneng tu tauwe kada, "Lale tommo te kuro pana. Sidappe masiji e, anu nana. Mappale nasa, aja ti mapprotes. Deko ga biasa wettunna maccarama Ustaz Hermanto." Iya. Susah magani pada mammotoro ka, pali-palina sibanna motoro ta. "Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." De naparogi ki Puang Allah Ta'ala. Iya. Seddi sahabat gora, "Ya Rasul, magani pada kasiya, mabbali bola ka masiji, lo ka palece bolaku." Makkeda Nabitta, "Ajana, ya tosi naseng iko, agatti ko luppe tama masiji, no alfa sering." Assarikko, setiap satu debu, satu sampah, satu pasir yang kau sapu, itu kebaikan untukmu. Magatti ki luppe. De apa ai ini? Seng iyaro mabbali bola masiji ti massempo. Iyaro mabela bolana lettu massering, weh, ga pada lolong appalang. Mega tona appalang jokkana, jaraknya. Naruntu tofi appalanna fassarengngi, Pak, iyaro kucare ro tu mabbali bola masiji, iya mana luppe. Mala jenne, iya kukkama, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la, nampai pada luppe mana de aga. Dia tu kuto mappari-pari puang, weh. Pura iya. Iyanaro wassele'na sengngapari-paringa, pura walami. Papole ka mappagguru ku kampus e. Pak Imam toka, Pak Imam toka iya tu. Wo, kalau lo mopa imam. Ya. Mappari-pari kalau kampus, pole kampus e. Lo kalafi la, loro. Mappari-pari na tappu getteng ni bawa ya rukul ku bola nappa jokka. La, macce ku tannai. Macce ku sarubo, macce o. Wae, untung de pole lettu masiji e, utappuaka, ih, gili ka de to gatau tappa upassala gata tappa pari kantong. Iya. Makkaraka iyena wasselena ko te mappari-pariki. Coba. Waktu mappari-pariki. Ini pengalaman, Pak. Oleh karena itu, tomatoakki, iyanaro denre makkedaka, pegoki seddi amala, cicaki mappego, mega iruntu. Aga iyaro, jokka-jokka ki masiji, engka si makkeda ustaz. Na de to na wajib di makkunrai lo masiji. Iya memang de na wajib, tapi de to na haram. De to na haram, de to naccaki Puang Allah Taala. Magami naccaki Puang Allah na halal, na de nawajikakki di makkunrai Puang Allah Taala masiji, nasaba nissengi di repotta Puang Allah Taala. Iya ko apalagi ko beccu mopa anakta. Januari ngia, ngia. Tama tu Agustus ngia, ngia lagi. Tegani kembare. Jadi de mulle lo masiji mappakkoro, mage mega ladde kasi pore pata, tegani lo mannasu dan segala macam. Allah tahu. Makanya de nawajikakki, tapi de naharangki Puang Allah Taala. Yakku mamaseni waloppo-loppo ni nanae. Apalagi hari ini kuloki mannasu temmangki we yonrang, engka yaseng rice cooker. Yaccodoke bawang, tollo masijie. Boleki masijie, manasu toi. Loki menu-menu kopi bapak e, engka yaseng dispenser. Dena wedding mantaji masalah iyaro. Dena pappada biasa ku mannasuki yonrappa. Isalenna taccinna mangui. Magai, kompor anu mopa. To? Aju mopa umpamanya. Makkukke agapi. Dena wedding mantaji alasan iyaro. Meskipun tidak wajib, tapi detto naharangki Puang Allah Taala, magi pale mega barakka ilolongeng aku jokkaki masijie. Mega iruntu, ku bola. Bandinganna ku masijie, wekka 20 pitu massempajang kuna nappa pada-pada ku masijie ciceng. To? Itu pun kalau ada. Pak, biasa je wekku ku bola de tu massempajang ki liwe dodong. Apalagi engka to magi ni mulo masijie, lo bangun gara-gara dena lo masijie nasaba lo manontong. Pak, apa nonton sinetron? Sehingga massempajang matu. Kemana ni Pak, anu de Pak bere jamaah lesu depa nassempajang lena magi, Pak. Hebat si felengi. Nonrang, iya pa nalari matu mala jenne we jenne. Promosi pi. Woi, mappa-pari ni, nagetto manu na, Pak. Nasaba pajama si, pura majjenne, pura manu, pelesi. Di sini langsung pajang. Natajeng si. Promosi pi matu, nappa napallebba sejadanna. Pertanyaanna, tegi napallebba? Nah, pengalamanta tu. Pengalamanta tu. Iya. Maka dia nana ma, wissenni denre ro, newa selingkuh ro makkunrai na, waktu tahu sapa wissenni we na sapa. Mupadanga wisseng mato. Massempajang ki mana sih? Menonton tokka. Iye ku mappakkuro bateta massempajang to matoakki. Iye tonaro bawang siddi. Siddi angkena ki bola, na mappakku terus sempajatta, bateta massempajang menonton tokki. Engkana tu matu atanna Puang Allah Taala nasegurutta digora-gora ri sarimunrinna Puang Allah Taala, "Eh, Puang, tegani sempajakku biasa ero 30 taung massempajakka ku bola." Ai, tappa itappo ke ba ku Puang Allah Taala, kere, sempajang sinetronmu, hai. Degaga malupa, makapa. Dega lisenna, buku cara. Massempajang menonton to. Agani diruntu. Idi tona ceddi lellung. Makapa topa, aga. Ye ku jokkaki masijie 27. Yekku 100 tau, 99 tau, de ditarima sempajanna. Gara-gara mungkin malah pikiran atau bagaimana, tapi engka ciddi tau itarima sempajanna, macce manaki tarima idi. Wasselena sangi berjamaah. Kessinna tu berjamaah. Apalagi loki masijie, pabbanna makessing, imanna makessing. Iya. Jadi, husuki massempajang, pa makessing imanna. Jokkaki danna, wo kessing pa, pa. Wo, nappi je, Allahu Akbar. Tappa bersemaki seddi masiji. Makanya, pakketo-keto tu masiji, wah. Tuttura to la to bang. Makkesibuku toni ha. Leda-leda isi bukunna. Nappa iyaro tibba ku masijie, gaga. Kucakkaruddu cedde'ki matteru. Kucak, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aduh, Indo. Tappa makkeda asu e, "Au." Tappa mabbokka asu e. Ku cara pabbana, wi, ku cakkaruddu cedde'ki mattaru tinro. Kajabang siji. Coba, pengaruh itu. Makanya, ku ka masiji anu, ku dega anu ta, sewaki pabbang. Itu tu lo to pabbang kasi. Mesa sojo, tigora-gora, aduh, lepas dapi nyawa. Ku moro toni, Allahu Akbar. Allah. Wih, more toni, battoni, de' ga upanrasa tu kasi. Iya. Sewaki. Makana tu kungka yolo bolata, engka tu biasa anak ti maggita yolona masiji aja ti suruh mende. Nana aga kafe di mana yang maloki massempajang maggitar cia. Palecemi. Matu pasina tu maggitar, mulaki massempajang masiji di. Kumatu, kumanui, wellingekki anu, pokokna iya macca tu kamakkelo. Jadi marasa terekeng anu to. Engka tu matu nasewa tu ticelle-celle ko sini. Aja na pego toi laleng. Gangkanna tama to mala jiji. Namu depa nisseng massempajang apa tama jiji. Olli bang. Maka makessi sorana tu. Papa gitar. Macca bang, pabangi, pak guru. Coba. Jadi suruh mende. Nah, itu generasi. Imatta lagi makessing. Allahu Akbar. Wah, tappa makessing mana jamaah. Wah. Sabatta lompo seddi. Iya. Tapi itu memang kan mesti anu toh, ada versi-versinya, segala macam. Lagu-lagunya apanya. Ya. Kadang makkutana, "Ustaz, wedding ga naseng iyaro ku mappamuppuki tutturu? Pada saya ro ongkoku ya naseng ro." Kau sana ro akhirnya makkutana ka. De' masalah, Puang. De' masalah. Tapi kan, penilaian itu tae ku agama de. Paka sabana Nabitta mappakoro, asala imangi, asala malam apa muppu tette keluar lah. Protesi masyarakat, koro jamaah kade. Keluar lah tuttu. Maka de, ko muaccaka pale keluar lah, apa so kaya imang. Kuda malo makkale keluar lah, ya, coka imang. Mapisseng ero anu de ku jamaah ku Nabitta kada, "Ya Rasul, ke imakku ya kuro. Keluar tuttu, keluar lau." Yaccangi nasa kada jero de. Loma nasa manta picconi imang. Jadi yo soro molli. Magi kare tu keluar lau tuttu baca. Ya Rasul, ufoji ladde ya keluar lau. Foji ladde. Maka Nabitta, pattaruni itu. Qul huwallahu itulah nanti yang akan membawamu masuk surga. Artinya, de' namarigaga ko engka ongko. Tapi ka biasa de' napada mana tauwe. Ika tu carita makkeda asala 20 ni taung. Asala imangi, asala rakaat kedua, asala mangaribi sibano tette inna, tette wattini. Napala maneng lato-lato, lettu anak-anak biccu, napala maneng, Pak, tutturo. Asala rakaat kedua i wattini, ha. Engkana ka lolo lalo. Sande masiji, kebetulan monri bolana nu de na. Kebetulan tappa nangkalingai marakaat kedua tappa kono-kono gettero na abu tappa tamu na kada wattini si. Tappa giling ri makanan belum tentu. Aga belum tentu na 20 tego tong-tonge. Belum. Belum tentu, aga belum tentu na 20 taung makkututturo. Bolehkah? Boleh. Tapi kan biasa audiens biasa losi lain-lain. Makanya tu imangnge sebenarnya musti to. Tapi serba salah memang imangnge. Matangngeki matu engka to makkeda, "Ah, liwe' tekko, liwe' tekko." Malessi-lessiki matu, "Ah, liwe' lessinna." Jadi, iyatu imangnge lopa mapare-pare cedde. Iya ku engka imang paggelli-gelli labe do. Nappa ko siuleng kutupa aja sih. Ipa itu makmungnge, anu, de pada-pada mana nunna. Apalagi kami tu makmung, iya ku engka dapat tappa napu bawang. Jadi apa rekai anu nanti tau. Perasaan tappa napu bawang kadang liwe' seddi bangnge. Nah, molopo apa sadana kayak mana sih kasih. Makanya timangnge ya, apa deh ya? Oh, ika to makkeda malessi si Ustaz. Bane di istilah mua. Istilah mua. Kato makkeda, "Matangnga Ustaz. Wah, coki seddi manu." Aja ba, istilah si. Istilah si. Iya. Jadi itulah makmum, ikuti saja anunya, tapi de'to na wedding ikut ladde, Pak. Ini mana satoki? Ya. Nah, itulah na, ku imaki de'na sembarang, bacana mesti ini. Lafal-lafalanna. Makanya itu ada syarat-syarat tertentu jadi imam, terutama baca-bacana, teppu-teppunna, Pak. Ku tu biasa kampongnge kan, de'to we na salah, tapi de' natuju. Pak, makku metto mi kemampuanna. De' na salah, Pak. De' metto nisseng, tapi de' napatuju. Ku de' ga laingnge loni maya ka pale, makku metto manero. Ku matteppu lafala samana. Samana. De' gaga sya, de' gaga ta, de' gaga za, pokokna samana. Iya, samana. Jadi, tapi ku de' ga laingnge ya, itu. Jamaah takziah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ini, taparessa gare aleta. 27 banding 1, lolongekki ku masiji, ku bola ciddi. Jadi, nariaseng mappegauki, cicekki massempajang, ega pa diruntu magai. Niatta engkana ciddi, jokka-jokkata engkasi mega diruntu, lettuki masiji 27, cicekki mappegau, mega iruntu. Magai maponco umurutta. Na perjalanatta liwe, mabela mopa. Makanya kumpulkan bekal terbaik. Bekal sebanyak-banyaknya. Ini, nah itu. Nah ini. Jadi paressa aleta nasaba Allah Ta'ala. Yang terakhir, terakhir Pak. Mammula ni wita, kana wita jamaah, katellu ni sisele uttuna. Jadi kumapa kuniro ya. Mengerti toki. Ya, paccara mai Pak. Terakhir biasa koro, kacarita koro. Kella tuttu ro anakku yolona Pak Ustaz. Pak liwetta, tikkellani ro anak, Pak. Tikkani tello ku yolo. Mauli itu. Tikkella tuttu jadi nalariangka anak-anak, Pak. Ma, katongan anak tittari tuttu. Setengah jam ni tari dia berapa aja. Terpaksa nalariang anak-anak. Messu, lettu koro tari si lari si tama anak koro tari. Liwani cena kada. Tari-tari kuru tono na dipaja. Tari, pappada Pak Ustaz ini dipaja mappacar waktu itu. Karena tu anak tu tari-tari atur mana karo pada-pada Ustaz di macam di tono paja macam. Itu dia paja tari. Jadi itu cara baik ya. Ya ku magai-magai, pagolloi de to manu. Di? Oke, tamore toni ya. Yang terakhir Bapak Ibu sekalian. Ya. Dena, ya, betul. Pabburana biasa ku more kayak tepella, tapi dia apa tak gaga. Ada dia ambong, ambong. Yang terakhir Bapak Ibu sekalian, kadero tomatoakki almarhum Puang Bapak Ake. Tugas kita apa sebenarnya? Anak-anaknya, cucunya, keluarganya, tetangganya, sahabatnya. Kita punya tugas, aga tugasta minimal dua. Terutama anaknya, cucunya, keluarga terdekat. Nomor siddi, assidekkangi. Pak, degaga tu melo nalesungeng to mate ku lino loba massidekka. Laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa, massidekka. Kenapa? Pahalana sidekka tu luar biasa. Mateni to passidekka, de napaja luttu appalanna essowenni. Engka sumbangatta ku masijie, engka ku pantiwe. Selama tempat itu ada, napake te mappedeceng, tengka ikuti lolongi. Luttu-tuttu, beda ku sempajang, beda ku puasa, beda ku haji. Atau mendeki haji. Appalanna tu. Ya ku sempajang, ku pajang, mateni, selesai ni. Dena nalari appalanna sempajatta, Pak, mateni. To? Haji. Puasa, dena ga nalari appalanna puasata. Haji. Dena nalari, kecuali ada namanya haji badal, itu passulle. Artinya nahajingaki keluargata, tapi diterima cuma satu kali. Setelah diterima, selesai. Ye ku sidekka jariah, engka sedekah jariata, nasedekah tokki anakta monri, keluargata. Selama barang itu ada, napake tawede, umpamanya masiji e di, atau di mana saja, sampai kame lino, tina tarima to appalanna. Iyanatu to mate nalo lesu massidekka. Baik, apa tu de' napaja lo. Sidekka. Asidekkangi. Ada makanan, apa segala. Iya. Sedekah paling anu itu sedekah air bor. Bung. Magai setiap detik lari matuttu apalana soni 24 jam. Pa sininna tau pake ro, iya napake majjenne. Di laleng na engka silatine menung-enung ikoro, kato tawata. Tumbuh begini, pole koro air borre, tumbuh tanaman, kasi appalatta. Massubbu bere-bere, kasi appalatta. Jadi, itu bor itu, jadi kong katol manu bor, ku masiji tappa pattama to di takre, pattamanga kaya 50 sebbu. Engka to setta koro. Jadi selama itu dipakai itu, oh, 24 jam itu appalatta. Itu tuh disebut dengan sedekah jariah. Satu. Yang kedua terakhir adalah doa. Sebaik apapun almarhum, maka reki aja bale lo doa almarhum atau kesi de'. Nabi saja dengan sahabat mannessa-nessa lise suruga. Tapi ti engkaki massalawa mappasalama. To kesiro, to lise suruga mannessa. Seakan-akan lo napagguruki Nabitta makkeda, "Hei, ummaku, sebaik apapun kalian, tetap harus didoakan." Elo doangi. Ya, elo doangi setiap pergi massempajang. Elo doangi. Ustaz, engka towe to wangkalinga makkeda, "De' gare nalettuku, elo doangi to mate." Ibaca-bacangi Fatihah aja nanti mangkalinga ero. Jadi ti mangkalinga nangka jette gurutta e ku Bone. Ku makkedaki, "Niga panrita ku Bone?" Makkeda toi, "Gurutta Junede." Dia terkenal di mana-mana. Panritana Bone, gurutta Junede, gurutta Pattakali. Iyanaro akkacueni koro. Aja nanti kacue-cue. Iyaro yaccueri anak-anak baru 3 bulan mamuccuru ku masiji e. Tappa nacori panrita, "Menurut saya." Wah, menurut saya. Salah iyaro gurutta. Waja, aja namakkalinga ero, apa sulafa gurutta, napegau mana ye? Elo doa Fatihah. Napa guru? Gurutta Juneda ku Bone. Jokka-jokka ki Sengkang ke gurutta Sade, pendiri Pondok Pesantren Asadia. Tama-tama ki Belawa cedde, ke gurutta Malik ke. Jokka-jokka ki Pare-Pare ke gurutta Pak Baja. Lesse ki jokka Barru, engka gurutta Abu Dalle. Tama ki Soppeng, engka gurutta Daud Ismail. Mattaruki lo Makassar, engka gurutta Sanusi Baco almarhum, engka gurutta Harisa almarhum. Panrita maneng ro, wali-wali na maneng Puang Allah Ta'ala. Napegau mana iya? Coba. Nampa ini makkeda, "De', ajana. Jana tike cengkaling-kalinga magai, kacue-cue ammaki." Nah, aro accirengnge anu de' nacocok. Dan pasti begitu. Ya. Kenapa saya yakini, Pak? Kita makkedaro pada doangnge lettu, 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 magi ya wisseng to, Pak. Saya rasakan sendiri, Pak. Iyaro tomatoakku, iya tomatoa uraneku, biccu mopa mate, masih kelas 3 SD. Saya masuk ke pesantren, selama saya tahu ada banyak doa orang tua, tu kiring tomatoakku setiap salat saya doakan. Alhamdulillah sampai hari ini, de' nengka nalesu ero palelluangnge, bettuanna lettu matu. Ya, ko engka pakkiri de' nalettu, pasti lesu. Na de'ga lesu berarti lettu matu, natarima matu koro. Ya, ya ku de'pa mateppe, mega bicarana akkeda bawang, mate bawang no ukuringa ko ciceng. Ya ku de' nalettu lesu moko mappau. Pak, de'gaga tu cono pangewang, namu cappa, cappu meccu, de'ga lo mappangewang, lo metto mappangewang. Kapang merasa kalah ni, makkeda cocok kepala iko. Ai, labe ni. Jadi akkeda bawang no, dewe iyaga paddissekku masalah ero. Jokka bawang ni ko anak gurunna gurutta, Pak, ko karo ya marengkalinga. Iya wangkalinga bawang gurutta. Iya, jana timi mappangewang, Pak, de. De'gaga, de'ga campurang. Ya campurang. Iya. Ku iya no, Pak, biasa koro kemewa ka manu timewa ka na makarka. Dewe na de'gaga pacceki mabbaca. Ya, Pak, koro baka. De' nari de'ga iruntu ini, Pak. De' to mabbaca, baca-baca ki we. Baca-baca ki bo, aja tibo ta tuttu baca. Abbaca toki boleh supaya iruntu kau katoga pale. Ya maraji ku bo'na bati baca, udah memang gak apa bo'na. Kan begitu, itu hanya persoalan buku yang kita baca berbeda. Ya, apa persoalan? Yang terakhir sekali, baca perotongan ini. Ya, ku de' nacappu ya, akkaka, akkaka. Aga iyaro, Yekku engka wettutta tomatoakki, jokkaki siare kuburu'na. Magai, yetu tomatoa ternyata napoji ku sirai pappada mato idi 11 12. Yekku engka silessuretta jokka kunjungi, marennuki ga? Iya, marennuki ke, we, kasi sabdora sapi sekku, we. Jokka ku celle-celle kamu, we, doreku. Tengini emmakmu na. Marennuki. Orang mati juga seperti itu. Pakana tu tedde lo massere kubur saya. Ah, siala jokoro dekat tunnamu. Naku boleh lettu toklo kue lo doang. Memang sampai tapi beda kualitas. Nabitta pagguruki, yaitu Nabitta asal wenni Jumai, ku purai massempajang tengnga benni, kira-kira te dua lah. Jokkani massere kubur ke Baki, setiap malam Jumat. Aki Baki. Jadi kuloki makkacoe ku Nabitta massere kubur, jokka toni ku ni Jumai laleta. Jo, iye. Jokkani koro. Ustaz, bonda diladde ka ku abbaku. Jokkani ku ni Jumai. Siruntuki itu. Pak, ternyata itu roh orang mati itu akan kembali setiap malam Jumat tengah malam. Itu rohna to mate itu. Yekku wenni Jumai tengnga benni itu, dia akan kembali di mana dia dikuburkan. Iya. Yekku loki siruntu, Ustaz. Lo kasari siruntu abbaku. Jokkani ko ni Jumai, cilaleta. Siruntu gitu. Iya. Tapi kan ini akan, Ustaz. Liwet tauku, jana pale. Esso na to jokka. Senin, Kamis, Jumat. Ustaz, dega wettukku ku Senengi. Jana pale. Salasa naga. Wettutta na bawang. Aku anggerokang sunna apa. Pada ka? Beda. Memang ini kualitasnya yang beda. Kulo jokkaki kuburuna pada mato ku kanata ku Jakarta dua to. Ma, dega cutikku, Ma. Kiringekka rekenitta, kiringki dui. Lettu ga dina rekeninna ero 10 juta, lettu tanpa harus pulang mengunjungi kita. Anak kedua, "Ma, alhamdulillah, engka cutikku, Ma. Loka lisu Bone." Kunjungiki. Lesu di Bone. Napunciang tokki dui 10 juta, lettu ga? Lettu to. Tegai lampiri. Nakkiringengnge, iyarega lettu jokka kunjungi lettoki. Mana yang paling bagus? Nakunjungi, engka lalo to mato makkeda, "Marennuka hatu rekka di, tapi iya tu liwe rennukku, namu dega mupamperka, salangka mokko lisu mewa kasir gerakan." Ustaz, nitaki, gapal kejadian nitaki. Roh almarhum hari ini, Pak, waktu ini tamana ke we kamian, kamian, kamian. Kenapa? Roh itu tidak mati. Roh itu tidak mati. Dia na mati roh tu. Iya. Makanya tu ku melo doaki agi pau. Ilar ruh, bukan ilal jasadi. Canya jasadi kiringeng. Rona, mage rona, dia na mati. Itu yang akan terima. Ilar ruh almarhum Bapak Ake bin Damma Al-Fatihah. Dia tu makkeda ilal jasadi Puang Ake bin Damma Al-Fatihah. Tania, kenapa? Mati ini jasad akan hancur, kembali ke tanah. Sedangkan ruh tidak mati. Iyaro yasengnge mati kan assaranganna tubuh sibawa watakkale. Mata kita yang melihat ini, iyaro makkita, kakang iye matatta jendela mi. Iyaro makkita ruh. Docilitta jendela mi, yang mendengar itu ruh. Iye temutta jendela mi, tapi iyaro makkesadda itu ruh. Daro massu, makana temutta pada-pada, docilitta iya mato, matatta iya mato, tapi tidak berfungsi. Kenapa? Messuni makkesadda, messuni marengkalinga, messuni makkita. Tapi pada akhirnya nanti akan dipertemukan kembali. Ipassiddi memang untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya di dunia bersama-sama. Jadi nitaki tu, Ustaz, nangkalingaki ga? Maka jadi nangkalingaki. Nabi menyuruh kita, utama ko pakaranna kubur, "Assalamualaikum." Minimal, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Aga gunana suruh kita minta maaf bersama, kuni nangkalinga to mate. Nengkalingana mitu. Nekia de diangkalinga baliki. Pa yang seandainya diangkalinga baliki. Assalamualaikum ya ahlal kubur, pammatte mana kuro to mate kuro. Mappamula ero ratusan taung sunge mate sampai denre ero sedde taro, sedde anu taro pette maneng taro. Waalaikumsalam. Selesai. tapi de yangkalingai, tapi ada orang tertentu yang dengar. Engka to orang tertentu namanya waliullah. Walinna Puang Allah Ta'ala. Tapi ini kan cejjaki walinna Puang Allah Ta'ala. Magai? Macca mopi pasilengi. Ye kui paddambangi jaccellae sibawa uja 2000-e, temu pile. Agi pile? Jaccellae magai? Maloppo mopi linota, idi mopa lellu linoe. Ye ku iyaro walinna Puang Allah Ta'ala, lino lellungngi. Makana nangkani mai idi depa ni ulle, Pak. Idi mopa lellu lino. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan ke Bapak Ibu sekalian, Pak, bahaya di wita bene mengka to makkaki kemako. Mudah-mudahan ada manfaatnya, cedde togi mega togi bisa menjadi pahala terbaik untuk almarhum. Marilah kita mengikhlaskan suratul Fatihah kita kepada alena almarhum. Mudah-mudahan kasih ajokkangenna keluarga bersabar, kemudian beliau ditempatkan di tempat yang paling tinggi, istimewa di sisi Allah. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh Bapak Ake bin Damma. Al-Fatihah. Fatihah, bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Inilah yang sempat saya sampaikan ke Bapak Ibu sekalian sebelum saya ini, kebetulan ro ke YouTube-ku selalu saya katakan, YouTube, ke YouTube-ku ro Hermanto Arase, siapa tahu ke waktu ta buka-bukai HP ta buka YouTube, ketik Hermanto Arase, kada tu matu koro cumpa gambara foto mapancing songkokna. Nah, tapecce ni katu kare subscribe, nah, akan muncul ceramah saya semua. Termasuk apa yang saya sampaikan malam ini bisa nanti kita lihat di situ. Aja ne tutturo irita iyaro jasa palsu. Ah, de'ga cappa lah. De'ga cappa lah tu angkue. Sekali-kali supaya berpahala, tonton baru share. Ah, nala guru tauwe mata jepara di seseta. Wabillahi taufiq wassadah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, iya. Iya, Hermanto. Iya, iya.